Après 3 ans d'un dur apprentissage, le petit Julot devient un ouvrier. Il a 15 ans et du cœur à l'ouvrage, et tout le jour il peine à l'atelier. Mais la nature envers lui peu clémente l'a fait bossu, contrefait, disgracié. Les camarades constamment le tourmentent, c'est le jouet de tous les ouvriers. Eh petit Bosco, c'est-il que ta mère aurait eu peur d'un dromadaire pour te coller cette bosse sur le dos? Oh laisse-moi toucher, quoi, je gagnerai le gros lot. Dans ses grands yeux tout remplis de tristesse, on voit perler des larmes de chagrin. En se cachant, le petit Bosco s'empresse de s'essuyer du revers de la main. Qu'ai-je donc fait pour que chacun me raille? Je sais pourtant qu'ils ne sont pas méchants, mais c'est mon sort, il faut vaille que vaille subir les maux les plus désobligeants. C'est aujourd'hui dimanche et jour de fête, le petit Bosco se promène à pas lents. Une fleuriste, il hésite, s'arrête et fait le choix d'un bouquet d'œillets blancs. Puis il s'en va portant sa blanche gerbe, mais il rencontre un groupe d'ouvriers. Tiens, dit l'un d'eux, le Bosco, il est superbe, mais ma parole, il va se marier. Eh, présente-nous donc ta gosse, elle doit aussi avoir une bosse, un œil de verre, un faux menton. Donne dans ses fleurs, espèce d'avorton. Dans ses grands yeux tout remplis de souffrance, on voit perler des larmes de dépit. Et brusquement le petit Bosco s'élance pour s'emparer des fleurs qu'on lui ravit. Pâle et tremblant d'un geste de colère, il ressaisit 2 œillets tout meurtris, et les cachant sous sa veste légère, d'un pas pressé, tristement il s'enfuit. Il n'est pas bon quand il est en colère, suivons-le donc, nous allons rire un brin. Le petit Bosco les mène hors la barrière, sans s'inquiéter, il poursuit son chemin. Voici Pantin et son vieux cimetière, le petit Bosco pénètre lentement. Les ouvriers gênés suivent derrière, saisis soudain d'un noir pressentiment. Là, devant une croix de pierre, le petit Bosco est en prière. On voit sur l'humble monument ces mots: à ma chère maman. Dans ses grands yeux tout remplis de détresse, on voit perler des larmes de douleur. Pieusement, le petit Bosco se baisse pour déposer ses 2 modestes fleurs. D'un geste ému, retirant leur casquette, les ouvriers s'approchent doucement. Pardon, petit, vois-tu, nous étions bêtes. Reprends tes fleurs pour ta chatte.